Ningparpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan ning arong parpik pen ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ilitum keklem nangji, kedam nangji, kachethan nangji, kachimum nangji, kopiloma, kosonloma pu alam pini arni abhomkuru atheke ningkan arjon abotor angbong 22 abhomkuru arni aphan mondoli pen ekangvaipi Bible kaporhi angdeng do. Laheihei alam ilitum porhisi alam arjudun longhurlo. Aphrangsi akaporhi ke Sirak akitap pensi ilitum ke-endam, angdengpi 3, angdengso 17, 18, 20, 28 pen 29. Laso angdeng along Sirak ilitum aphan lapusonsi ekapere ekapheleng. Alangli lasonsi pulo, ilitum monit atum the-ong chepibi-ong nangji pu. The-ong chepibi-ong nangji. Ilitum the-ong chepethe-oi-ong lapu kali. Lake kechokche alam lo. Lapen alangli puthulo, kachepibi pen kipi adan arnam deng. Neli non nanglitum non kacheparoka aning pensi arnam aphan dandi kachopi pulo tangte arnam edengde. Ha kecheng ahut Cain ta Adam lapen Eva atum asopo akleng abang Cain. Alangli kipi adan adi arnam kedengdedet ta lalo. Aning keho pensi alangli kahodai. Kacheparoka pensi kahodai. Arnam dengpipedet. Bonta hala alangli mu Abel abang chepibihek pensi alangli dandi chepilo, arnam alangli dan alangli di denglo. Jo lapuson. Lasi Sirak ilitum aphan nangkethanlo. Ilitum the-ong chepibi-ong nangji. Pirthe athak ilitum jongsi ason ason man peng kethe longdun pulo tangte mesen, bonta laso aman apeng pen ajok ilitum cheparoka kedet nangji. Atheke ajat ason, kemesen ason anke arnam si ilitum aphan nangkipi. Arnam le ilitum aphan lahei nangpipe pu ason tangte ilitum jong hele kam klem chepiduk seta amo evang pipedetji. Lasi ilitum kelong ason anta arnam si ilitum aphan nangkipi. Lasi arnam angno ilitum chepibi nangji. Monit angno ta ilitum chepibi thek nangji. Bang jok amonit ta kacheparoka oi abang aphan ke aning dokde. Lason abang aphan ke koiriji. Alangli ajirpo ajirpi avedetji. Jo lason, lasi ilitum monit hijan ningke lapuson keklem ke arnam aphan ke ilitum mathasi alangli ingno chepibi nangji. Lapen kachepibi pensi kachiningri ahut ta chiningri nangji, kipi ason. Atheke dandi kipi ahut ta lapuson aning pensi klem nangji, dam nangji. Anke hini akaporhi abang ke Paul sangho kangthir Hebrew asor atum aphan ketok akido pensi ilitum ke-endam. Angdengpi 12, angdengso 18, 19 lapen 22 pen 24 an alam ilitum porhilo, alam arjudun longhurlo. Laso angkung along Paul sangho kangthir lasonsi ilitum aphan nangkethan, kardom amei kapedo aphongtin, jasemet ke karkli kangthir kethok kejir adim along Arnam apherangke atum nangdodun. Halaso adim aklong, atheke dhorom amei kapedo adim, lapen karkli kangthir kapedo adim, sining a-Jerusalem si nangkemandun. Arnam kedo kethak adim si nangkemandun. Lapu le pu tangte, ilitum kardom ahem kedam aphongtin, ilitum laso alam ning chibi nangji. Arnam do. Ha rong rup along ta, komane ahem ilitum Arnam kardom amei pedo, dhorom amei pedo pulo tangte, kardom amei kapedo esek hadak Arnam apherangke atum ta nangdodun pusi Paul kipu. Lapen Arnam amethang amat ta nangdodun. Halaso amonit ahem nonke sining a-Jerusalem si mandetlo. Arnam kedo adim aklong si mandetlo. Lapu le pu tangte, kopilo ilitum kekroi arat atum keklem nangpo? Ilitum Arnam do pu kachini peme pen ilitum Arnam aphan man pengpi nangji. Ilitum Arnam angno kedo kethak kopulo ma kosonlo ma pu ilitum bihek thihek pen kacharli long ateng si ilitum do nangji, thak nangji. Jo lasonlo, lasi Paul ilitum aphan nangkapirilo. Dhorom amei kedo aphongtin, lapen alongtin adim ta Arnam nangdodun. Anke don atum, Luke atheke Hemphu abirta keme ketok abang Luke, lasonsi ilitum aphan ekethan. Lake angdengpi 14 angdengso 1, angdengso 7 pen 14 an alamlo. Hemphu Jisu Christ alangli rat atum pen kaita chingki chethanbom, alanglitum pen chemesen, alangli lasi kecho kechun amei along along lapuson dunbom, lapen alangli ason ason thekdun longbom. Alangli lasonsi ilitum aphan nangkethan. Mo nanglitum bang ahem kechopi kejunpi do pulo tangte, lapen nanglitum dun pulo tangte, hadak nanglitum akibi nei adim le ingni damnon. Ha akangtui nei adim ingni dam paphrangri tangho. Lake ilitum kadokave ta chinilorlo. Ilitum chere re tangte mo theraksepo, atheke hala party kehang abang, kechopi kejunpi kepha abang jongsi, o kajirpo nangke hapu aber le ingni damnon dei, dak ke arleng kethe kevangji pu bang lang pu longpop le pu tangte katherak nangji ke ilitumlo, lasi ilitum chere chot nangji pu alamlo. Kopi alamlo? Chepi bitu pulo. Nangli le jong he man pen kethe amonit pusitame chepi bitu. Bang mo nangliphan hangsong adim an nangpon pulote me-ong chot. Jo lasonlo. Bonta neli ke lason son amonit, neli ke ha kangtui nei adim si dolong nangji pu ke puri pusi Hemphu ilitum aphan nangkethan. Chepi bitu. Lalo athepi alam ke. Anke puthot alam Hemphu kipudam do. Komat atum aphansi ilitum kipi, kechopi kejunpi kipi ahut kepha nangpo, komat atumsi ilitum along vang nangpo? Keplang kephi o-o atum ma, ejirpo ejirpi atum chot ma, kali tangte mo aphi alanglitum ta ilitum aphan nangpehangthu nang pu kamatha pen tong ilitum anut anut aphan kepha nangji ma, invitation card kipi nangji ma? Hemphu pulo lason keklemri pu. Nanglitum bang aphan hangji le pu tangte, mo nanglitum aphan lason nangkechopi nangkepi Thekthedetji atum aphan le hangnon pu. Alar nangpipi longri pu. Neli birthday ahut neli mahang kethek aparty along neli nejirpo atum aphan nanghangpo, chehangpo, kopi mo bang a-birthday lo tangte bang ta nangpehang nang pu kamatha lason pen ke klemri pu tangho. Alar nangkepi thu thekthedet atum aphan le hangnon. Nangpecho nangpejun dunnon. Anke komatlo ilitum aphan anong-e nangkepipo. Arnam, Arnam nangkethekdun long-et abang ilitum aphan nong-e nangpipo. Ilitum Christian atum la Hemphu Jisu Christ kethan ateng si klem nangji dam nangji apotlo. Bonseta lason keklem atum kompik kompik aphai jumpik khangjang. Anuttin ta party ke pibom. Bonseta keduk kelak atum, mo bang, party alar nangkepi thu thekthedet atum aphan ke hang ta hanghe. Bonta Hemphu kethan ke sodak lapu kali, halason atum aphansi hang nangji pu. Don atum ilitum hanglone hanghelone, lake ilitumsi chechinilo, bonseta Hemphu ke lason le klemtu pusi kethanlo. Anke lahei alam pen apar kesodak alam non eson do. Labang ke Hemphu pulo, kechopi kejunpi kepiji aphan. Hala kepha abang ke, hem ahemphu abang ke, kadokave ta sik-etlo, dang-etlo. Invitation alo ta, kepha alo ta, ithi ruini ruithom chiklo jon jonni aphrang ronpiklo, ron-olo, pele-etlo. Non kechopi siklo, danglo, tunlo, danglo, kiru kethai po pulo. Non kephatang atum vangpipedetlo. Vangpipedetlo. Anke lake vangpipedet atum angbong pen alangli bang kethom atum alam ethan. Aphrangsi abang alangli pulo, kalanglo neli invitation kelong, bonta neli dun un-e. Atheke neli chainong ahai kenam do, chainong ahai kenam chelangdam nang alak. Lasi nangdun un-elo, neli diya tha pu. Dundedet. Anut kaprek abang pilo kechopu. Neli hidi kome non hetlang neli kenam, neli chelangdam nangji. Ahidi kosonlone kopilone neli aphrang pen thekdam longlelang. Achar pensi namdundet chot. Lasi neli longle chelangdam nangji, rit chelangdam nangji. Nangdun thekthelo neli diya tha. Bang hini lo bo. Inut dothulang putang ho, labang ke. Oi. Invitation kelonglo, bonta kopujilang jo. Non het jonglang neli. Piso ke-en. Adam asar kangthur. Neli nangdun un-elo. Jo lasonsi bang kethom atum ta dundedet putang ho. Ason ason kapathe pen dundedet. Hanglo. Dunlo tangte chodun longpo, jundun longpo. Bonta lapu tangho, laben tangho pu an amat dundedet khangjang. Kephavek atum kechopi chodun longledet. Lalo, athepi alam ke, kephavek atum kechopi chodun longledet. Hemphu Jisu Christ ilitum aphan nangkethanji puke lapulo don atum. Ilitum aphan sining anghap e-ingpu pivanglo. Vangnon, vangnon pu bang Hemphu Arnam ehangbomlo. Lapen ilitum aphan nangkapejok pungji aphan asopo Hemphu Jisu Christ aphan ta charklidetlo. Jisu Christ thengparpan athak ithi pisi ilitum apap apun adai areng itu pi-etlo. Nonke ilitum jokkroilo, jokvanlo, sining amo ajo kachepahemphu dun nangji atum lo. Lapen ilitum abangphutin inut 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 aphan nangpejokji pu pen alangli baptisma sacrament ta bilo. Laso sacrament pen ajok ilitum jokroi jokvan longlo. Bonta lake baptisma ke bisar alam, invitation card chot lang, ekepha lo chot lang. Ilitum mo sining ledunji ledunde, lake ilitum dun ma dunde ma lalo. Baptisma dengdet pen ilitum thangta klemkle. Karjong amo na kengkam chejor dunde pulo tangte kai adim si dokokpo, sining ledunde lo. Lalo, lasi Hemphu nangkethan peso daklo. Avarsai nangpilo. Mo nangli jongsi sining ledundedet pulo tangte, neliphan ke akoi nangpiri. Neli nanghanglo, neli nangphalo. Mo chokchedet, leledet, le pu tangte, nangli si adai do. Neli ke, neli kam chiklemlo. Jo lason, mo bang nangpipu longledet nangji. Hemphu ke kanghon kangjinso abang lo. Bonta, alangli don atum, avarsai nangpidet aphi ke, kenangji ahirjume an ipidet aphi, sining anghap ingpupi vang aphi ta, ilitum sining kedunji aphan kengkam chejorje le pu tangte, alangli ilitum aphan ichu itum pon loksi ha sining irung ponji pu ke ningthe ajat ningthe ri. Lason ke Hemphu vive. Ahut isi Augustine Kangthir lapuson si kipu. Arnam ilitum aphan kerap nangchohanghe pin pen kethip abang ilitum ahukum pen pepin ke epejokje. Ilitum pini arni ke reng-etlo, Arnam ahirjume pen kopulone kosonlone ahut isi ilitum emahang theklo. Bonta non ilitum kejoksi kenangji le pu tangte ilitum kachepejokdunji aphan chebor-idun nangji. Arnam ilitum aning arlo kam pacheklem long nangji. Anke ilitum karjong amo anat paphrangdun thekpo. Lasi athepi alam lo, sining ke ingpupi vanglo, dunji dunde lake ilitum lo. Lapen ning chibi lonang. Ilitum achu nangtum pon chong, nangtum pon chomsi ha sining irung ponji pu ke matha jat matha ri. Hemphu Jisu Christ lason ke klemkle. Ilitum chebor-idun lonang. Kelongtang ahirjume apot an chipi bihek pen ning chingduk lonang, Hemphu aphan anong athang pethe lonang, lapen ha sining keledunji aphan sining atovar kengkam chejordun lonang. Jisu Christ aphan ronang.